If the problem is money at Eskom, we want billions of rands. We intervene, we deal with them. Mabhalane jikelele we-ANC Fikile Mbalula uthi ilikhutla yesigungu lesetulu salenhlangano ithe sesinqumo sekuthi kube nenhlekelele yavelonke ngenxa yekuhamba kwagesi. Kusebenza etibhedlela letintsatfu eGauteng, iKalafong, Helen Joseph neRahima Musa sekuyabuyela esimeni kulandzela kuphela kwemandi ngaphambilini. Mshonile mbukeli, asikwamukele tizabeni tesiswati lesikwetfulela tona ku-SABC 1 naku-DTT. SABC News e tlile go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Indaba ze-SABC, ilizwi lakho, zizimele, azinamkhethe. Kazi-ke sesekudoda e-DTT studios nakhuthu Matlala lonhloko yekusebenza kwalolu hlelo lwe-DTT la e-SABC. Asikubingelele Matlala, sikwamukele etindzabeni tesiswati. Sawubona. Sivile-ke Matlala ukuthi lolu hlelo niyalisukumisa kusasa, kanti-ke nilishayela phasi, ngathi pheceleti i-soft launch. Ungasichazela kabanti ukuthi lolu hlelo luyini, yini kahle kahle i-DTT? I-DTT either way si transmitter ama picture ngakhona for the nation. Ekuqaleni besebenzisa i-analog television. Now we are using i-DTT, which just imele ukuthi digital terrestrial television instead of i-analog television. So for umuntu obhekile endlini means bazobona ama picture a clear, very crisp pictures. Lawa wena babona ekucaleni ungathi a noisy uma uchuna i-TV, those will no longer be ama picture aniwabonayo. But for ama province angaba 4, i-Gauteng, i-Eastern Cape, i-KZN and Western Cape, bona i-DTT isas ikhona kodwa basabheka i-analog TV. Lawa amanye ama province, they don't have i-analog TV anymore. Bona babheka i-DTT kuphela from last year already. Ukhuluma nge-analog, ukhuluma nge-terrestrial, kuningi nje lokukhuluma ngakho. Ngicela ungichazele kabantu, sichazele uchazele nebabukeli ukuthi ukhuluma ngani kahle kahle. Besinama deadlines that we were given by ITU, International Telecommunications, that kumele si switch off i-analog ngoba i-analog ithatha i-space esiningi ku spectrum sethu. Le spectrum lesi spectrum esifunwa abo MTN, Vodacom, Telcoms ukuthi bakhone ukwanda nge 5G ne 4G yabo. So ukuthi basithole leso space kumele thina sicime i-analog le thatha i-space esiningi, mara futhi esinika ama picture angekho mahle kakhulu. Abanye abantu babona ama picture ngathi snowy nyana. Uma uyicima leyo, then usebenzisa i-DTT. I-DTT ithatha i-space esincane ku spectrum, meaning you can share that spectrum namanye ama service providers like the MTNs and Vodacoms. Mara isinika ne chance yokuthi sibe nama channel amaningi. Kulabo uthatha i-channel space esi-1 ku-DT ungafaka awu-8. So that means you can have many more channels engawa offera to i-community than uma uyuza i-analog TV. So kusho ukuthi nginamabona kuthi nyalo ngithenga lo musha nobe ngiyachubeka ngalo lenginawo, kwentekani lapho? Okay, so abantu abathenge i-TV maybe last 5 years or ngathi i-smart TV, labo abanid ukuthenga i-TV entsha. Bafaka nje i-aerial yabo le yakudala lebe bayisebenzisa ku-TV kudala, even le ye-bunny ears le ehlala phezu kwe-TV ungayifaka nayo if i-signal around you e-DTT is strong. Mara if i-weak signal kumele ufake le ephezulu ku-roof. Mara if une-TV yakudala, then kumele u-applyele i-set-top box. Kunama-family aqualifyayo for applying for a set-top box based on i-household income. If you qualify, unga-applyela leyo decoder ibizwa i-set-top box ye-DTT, uconnecta i-aerial kuyo, uyiconnecta ku-TV yakho, uthola i-DTT signal. Leyo set-top box ithola ungatholakala kuphi? Post office. Post office, you must apply. Asesithi ke na umbukeli soya unayo le set top box, ngitiphi tinhlelo latilandzelako ukuthi athole i-SABC? Oh, if so nayo already, uyachuna the same way bowuchuna i-analog TV ngakhona. Uya ku-TV, upressa i-search, i-TV izosearcha yona, i-decoder izosearcha, izothola ama-channel, and then uzobona i-list yama-channel wakho, and then uzoyibona lapho i-SABC and amanye ama-channel as well. So it's another channel on top of lama channel akhona. Ungasichazela kabanti ke ngala ma-channel lokhuluma ngawo e-SABC ukuthi njengoba nayo lensha iyeda kuhamba njani ngalawo ma-channels lawo? So le esi edayo yama language, it's a 24-hour news channel kodwa ekhuluma ngama language wethu. It's all the languages except for i-English. So i-Afrikaans and other languages akuleyo channel la indaba zizoza ngelimi lwakho throughout the day. And ekuqaleni besiyenza ama channel ama indaba ze language yethu on alternative days. Ingena namhlanje, kusasa kungena isiNdebele. Manje kule channel isiNdebele, isiSwati, wonke ama language azodlala every day. Asibonge kakhulu ukuthi isikhathi sakho. Mkhutso ke lo hola lelihlelo le DTT lapha e-SABC yasichazela kabanti ukuthi lo hlelo litawuhamba njani kusukunalicala lichube kanjani futhi. Mabhalane jikelele we-ANC Fikile Mbalula uthi ilihutla yesigungu lesetulu salenhlangano ithethe isinqumo sokuthi kube nenhlekelele yavelonke ngenxa yalenkinga lehlasele lelive yekucisha kwagesi njengoba idzinga kubukwa ngekushesha. Jikelele we-ANC Fikile Mbalula uthi kufanele kube nelicembu lelitawubuka inkinga yekuhamba kwagesi ngenhloso yekumonga libukane nalelive. Uthi bonjiniyela kufanele baluleke uhulumende kulwisana nalenkinga. Through the disaster and the command council, you will be able to expedite, meaning like COVID, you identify the problem, you are able to deal with it. You give people masks and all of that. If the problem is money at Eskom, we want billions of rands. We intervene, we deal with them. Mbalula uthi nabe tinkinga ti-Eskom tibangela kuswelakala kwemali, kuswelakala kwetinsita tekusebenza nebuphatsi. Hulumende kufanele angenelela asite lapho kudzingeka khona. An emergency mechanism of intervention that deals with the problem, which is at Eskom. If the problem at Eskom is allocation of resources, management and all of that, engineering problem and all of that, you've got to zoom into that. Uphindze wasola inhlangano ye-EFF ngetinhlelo tayo tekuvala lelive mhla tinge-20 Indlovulenkulu kulwisana nalokuhamba kwagesi. Shutdowns and all of that, they are not helpful. You will shut down what is left and people will go back and be impoverished. You know, South Africans' response to a crisis can be a shutdown. I-Eskom imemetele isigaba sesihlanu sekuhamba kwagesi ngenhloso yekumonga ngemva kwekungasebenti kahle kwaletinye tikhungo letiphehla gesi. Nginguvuselela Lubisi etindzabeni te-SABC eJozi. Iqembu le-EFF lithe onke masekela abosodolobha langemalunga alo lebekasebenta kubo masipala labaholwa i-IFP sebasulile etikhundleni tabo kulandzela umyalo lokhishwe ngumholi waleli cembu Julius Malema evikini lelengcile. Malema uthi licembu lakhe licedze ebudlelwane lelinabo ne-IFP kubo bonke bomasipala kulelive, kanti ke loku ngenta i-IFP tibone lahlekelwa ngilabanye bomasipala kulesa sifundza. The mandate is clear. Anywhere we see the ugly head of the IFP, we chop the head. Anywhere we see the myopic, directionless IFP, we chop the head. We go for them. Sebuphelile ke ubudlelwane phakathi kwamaqembu i-Economic Freedom Fighters kanye ne-IFP esifundazweni. Kwabanye ke omasipala abazothinteka kulesi sinqumo kubalwa kubo umasipala waseMtubatuba, Zululand, Mhlathuze nakwaNongoma. I-EFF ithi ke ithathe lesinqumo ngenxa yokuthi ke i-IFP yenqabile ukuthi ivumele leli qembu ukuba liphathe umasipala waseMhlathuze. Siyafisa ukuphatha uMhlathuze. Siyafisa ukuthi sinikeze abantu baseMhlathuze i-service delivery abayideservayo. Sikwazi ukuthi lwamkhandlu uphefumule ume ngenyawo uphile. I-EFF ithi ke lesinqumo asisho ke nokho ukuthi seyizosebenzisana ne-ANC kulabo masipala abathintekayo. Leli qembu lithi ziyaqhubeka izingxoxo namanye amaqembu amancane esifundazweni. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kusebente etibhedlela letintsatfu eGauteng, iKalafong, Helen Joseph neRahima Musa sekuyabuyela esimeni kulandzela kuphela kwemanti ngaphambilini. Litiko letemphilo kulesifundza litsi siyabuyile emanti kuto tonkhe tibhedlela lebetite. Lamanti ahambe nakucishwa gesi, kantsi letibhedlela nemacentselo tasala tite emanti, kantsi letindzawo tekuhlanta emanti letitsikametekile tifake ekhatsi iSuikerbos ne-Eikenhof. Reservoir has been full since the morning. It looks like the situation is normalized, but obviously we're closely monitoring it. In Johannesburg in particular, we had Rahima Musa and Helen Joseph, both of which are fed from a similar line, and they were affected. I think yesterday we had challenges there, but again there, Joburg Water had deployed water tankers to assist to ensure that there's at least services continue at the facilities. Kukhatsateka kuyakhula ngelibhuloho lelingakaphephi eSkumane eMpumalanga. Lelibhuloho lelwako lihlanganisa takhamuti netikolo, titolo kanye nemathuna. Eminyakeni lophelile masipala weNkomazi wakhala kepha walakha le waseNkomazi walakha kepha-ke sakhiwo sawa ngaphambi kwekutsi siphele, kantsi-ke takhamuti tifuna timphendvulo. Leli bhuloho alikasimami kahle futhi liyawa kancane kancane, linebungoti kubamvu. Njengoba sho ukuthi ubona ukuthi seligugile and ukuguga kwalo bantwana bangawa, and uma kungawa umuntu njengoba ubona ukuthi li-3 meter kuyedulu budze, uyabona umntwana uma ngawa la angalimala, kungentekana noma ngayini. I-DA eMpumalanga yakha leli bhuloho eminyakeni lelishumi nesihlanu leyengcile. Ngaphambi kwekwakhiwa bamfana bebakhumula timphahla tesikolo babhukushe bawelele ngesheya. Size sakhele la bridge lela, bantu bebahamba kuneli pipe lemandi lapha, so uma kune flood bekuba inkinga kakhulu, bantwana bahanjelwa ticathulo, bekunelitsaka and kwake kwahamba umuntu ngesikhathi sema-floods lapha washona. Takhamuti taya kumasipala weNkomazi kuyocela lusito, kepha lelo lawa lingakapheli nekuphela. Siyacela ukuthi ebantfu bakamasipala babe accountable lokuthi lakhiwe budlapha lalimala, so imali emphakathini njani ihambile. Wenda sithembiso selibhuloho lelisha masipala, kepha akamange walakha, kantsi akakhoni kutiphendvulela. Leli bridge lena lakhiwa tisebenti takamasipala, sekale outsource nale material bephuma in house, i material lephuma ke kumasipala. Kuba matima kusho ukuthi sisebenzise emalini, kepha nje lesingakusho nje ukuthi vele sifuna kulungisa kabusha. Takhamuti tikhatsatekile ukuthi leli bhuloho lingakhukhuleka kushone bantfu njengoba sikhatsi setimvula sesifikile. Ubukene nesimo lesimatima umndeni wemhlabeleli weBacardi Itumeleng Vusi Ma R5 Mswewu ngekubulawa kwakhe. Mswewu udutshulwe wabulawa ngemsombuluko ekuseni nakaya kuyohlabelela endzaweni yetshwala eSoshanguve. Emaphoyisa athi akasengakabophi umuntu ngalesehlakalo. Libito liyamlandzela umniyo. Itumeleng Mosweu bekadvume ngelaVusi Ma R5. Ushiye umshiyanvuko emculweni lowatiwa ngeBacardi lodvume kakhulu ePitoli. The very devastated, the community at large. Vusi was a people's person, so everyone is just hurt as I am. Kundlula kwakhe emhlabeni kushiye umndeni kanye nebalandzeli bashacekile. We are so heartbroken. Like, Vusi was king of Bacardi. We don't know when I'm gonna hear Bacardi again, from who. Vusi Ma R5 wadvuma kakhulu ngengoma lethi Matinase kanye nalethi Tsenyane. Kanti wadvutshulwa nakayohlabelela eVicks Pub. There were a few guys ba e leng gore they started fighting mo pela rena, and then they know gore a re batho ba ntwa. Umndeni ushacekile futhi awukhoni kwemukela. Kanti emaphoyisa asengakayadi imbangela yekufa kwama R5. Inkonzo yakhe yesikhumbuto itawuba ngalwesine bese ungcwatshwa ngemgcibelo. Somahlaya waseLimpopo Libuwani Madaje lowatiwa ngela SABC Libu losolwa ngekubulawa ugcine esitokisini. Ubukene leli cala lekubulala singani sakhe Lindelani Nengobela ngemgcibelo, kanzi uvele kafisha nenkantolo yamantshi eThohoyandou lapha bese ushiya phasi ibheyili. Utintile kunaloku bekangiko ngemsombuluko. Libuwani Madaje usolwa ngekubulala singani sakhe Lindelani Nengobela lotfolakele afile endlini lenemgodi legcwele emanti emtini wabo. Umndeni wakhe utfokotela kutsi emalungiselelo emgcwabo atawenteka asekhulukuthu Madaje. Today we are feeling grateful because he is no longer attending the funeral anymore. Now we are very grateful. Inhlangano letimele itsi yetame emahlandla kusekela Nengobela ngemva kwekutsi avete etinkundleni tekuchumana kutsi umbeka sandla umsolwa longuMadaje. As Thohoyandou Women Support to reach out for Lindelani. I think we have done that 3 times. We were having an appointment with her to say we will meet end of this January, but because of unforeseen circumstances, this had just happened. Lelicala lihlehliselwe kumhla 23 kulenyanga lesetulu. I-Democratic Republic of Congo imemetele kutsi mhla lulunye kuNdlovana kutawuba liholide enhlokodolobha iKinshasa kude kuvunyelwe bantfu labakhonda ebandleni lemaKatolika kutsi bahambele umbutsano welibandla lotawuholwa nguPapa Francis. Emalungiselelo ekwemukela Papa Francis acale nyakenye kulelive leliselibukene netimbi iminyaka lengama-20. Tigidzi temaKatolika ase-Democratic Republic of Congo titilungiselela kwamukela Papa Francis enhlokodolobha iKinshasa ngalwesibili. Papa bekumele avakashele lela live nyakenye. The Pope is not coming here to bring us food or aid like other world leaders. He's coming to help us grow spiritually. We should listen to him and change our behavior according to what God expects of us. Papa ufika nje e-DRC kunetimbi tasekhaya. Emavukela mbuso M23 ne-ADF ngiwo timbangela talembi. Mais le pape a choisi notre pays. There are so many countries in the world, but the Pope chose to visit our country. It's a blessing for the religious community and also for the entire country that's going through hard times with the war in the East. We believe that his visit is going to comfort us and give us hope for a better future. Papa wekugcina kuvakashela i-DRC kwakunguJohane Pawula wesibili ngeminyaka wa-1985. Lelive lisabitwa ngeZaire. Kulindzeleke ukuthi achubeke kule Southern Sudan nalapho khona kunetimbi. Kanti-ke nasibuya nganini ekhaya sikubutile mbukeli ukuthi ingabe ucabanga ukuthi kulisi lelihle yini kufuya tilwane tasendle emakhaya? Uphendvule ngale ndlela. Basazophela-ke futhi abantu kanti ngoba lezi lwane lezi ezeqa esiqiwini ziyabaqeda abantu, ziqeda imfuyo yabantu le emakhaya. Thina esiyizamelayo ngemfuyo esiphila ngayo esiyidayisayo sidle kuyona. So uma ukuthi iy'lwane ziyafika ziyayidla ziyayibulala siyalimala thina, asisebenzi, umsebenzi ayikho. So manje indlela esiphila ngayo iyona le imfuyo. So uma ukuthi esiqiwini bazoba budedengu badedele izilwane lapha zeqe zifike zimoshe la endaweni zasemakhaya. Engingakusho nje mina ukuthi esiqiwini abenze sure ukuthi ucingo lwabo luvalekile li-electric fence, kwenziwe sure ukuthi iy'lwanyana ayiphuma zize ebantwini kanti ngoba ziyingozi ziyawubulala ziyawuqeda umphakathi. Hhayi mina ngiyayiphika nje le ndaba yokuthi kufuywe iy'lwane zasendle la emakhaya. Iy'lwane zingafuywa la emakhaya, iy'lwane ziyovalelwa le eqiwini ngoba bagcina bahluleke futhi ukugada lezi ilwane lezi gcine seyiphumile seyahamba la emphakathini. Abanganikwa nje imvume namaphemithi ukuthi bafuye iy'lwane ngoba bayahluleka ukugcina. Abayofuya le eqiwini iy'lwane. Mina-ke ngibona umbukeli SABC angeke ithweswe ngikuphendulela ngawo. Litiko letemcebo waphansi nemandla limemetele kutsi itawenyuka intsengo yemafutsa etimoto kusukela ekhatsi kulamabili lamuhla. Lokhulumela lelitiko Robert Make utsi lesinqumo silandzela kwenyuka kwentsengo yalamafutsa etimakethe temhlaba nekugcina kwelirandi nalicatsaniswa nelidola. Imihlobo yemibili-ke yapetroli itawenyuka nga-28 cents ilitha bese kutsi diesel yenyuke nga-9.1 cents ilitha. Nasibuka timakethe tetimali lirandi lehlile nalicatsaniswa netimali takulamanye emave. Siphomatha-ke ukhona utasipha lethambe embili egwalagweleni lamuhla. Litiko lemcebo lombiwa phansi netindzaba temandla selimemetele ngekwenyuka kwentsengo yemafutsa etimoto lokucala namhla ebusuku. Takhamuti taseSchoemansdal kumasipala waseNkomazi kulesifundza seMpumalanga sisole lo masipala lokhungetfwe tinkinga ngekuchubeka nekusebenzisa budlabha timali. Sikubeka lapha-ke talamuhla, ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi SABC itawusukumisa isiteshi lesisha kumabonakudze lesitawetfulela tindzaba ngelwimi lwemdzabu ngekwehlukana kwetinhlanga kudze madvude. Ngemva kwetitolo-ke sikhona simo selitulu. Sale kahle.